Okay. Oh, kain ng maganda ha. Yung, hindi, kakain na. Masarap daw, yung masarap. Pikit, pikit. Wow. Yung ganun, oh, yung ganun. O, dali, isa pa, Ganun isa na, pa. oh, yan, yung ganyan, ganyan. Oh, oh. Isa pa, oh, ito Oh, na, ito pa, ice ikim pa, ikim pa. Ice cream. Ice cream. Oh, ganun ha, ganun ang mata ha. Oh, paano, paano? Oh, ganun, ganun. Wow, Dilat, dilat, sarap. dilat. Nahiya na eh. Nahiya. Pwede ba commercial yung bata na yun eh, no? Kakanta mo, Lala Daisy. Happy birthday daw. Happy birthday. Nasali namin yun sa hangis eh. Birthday to you. Wala, Hindi lang hobbies ang ginagamit. Happy Hindi ba namin nakahangis birthday siya? to you. Kanta ka. Hindi, ate. Kanta muna, dali. Kakanta Kanta ka. muna para kunang kadali. Kanta ka. Happy birthday. Di ba kayo yung una-una yung tayo, Jeff? Happy May favorite ba to? birthday to you. Awan. Wala Ang lungkot naman ng mukha Happy mo. birthday. Happy birthday. Ganyan, no? Happy birthday to you. Yay! Happy birthday to you. Ice cream. Oh, yung masarap na kain. Wow. Paano Ano yung masarap? papa mo? Ha? Nag-pick up. Ansan? Oh, kain ka na. Kailangan tuwatan ako. Oo. Kanina may hindi umalis ako. Nagtutungan sila. Wow, kain si Chawi. Wow, May nakapark na dyan kung pinasok. Saka ang gagamitin din ata nila pizza. Oo, kasi Kain ng Bake Mac. Kanina walang review eh. Hindi ko alam paano ako atras. Wow. Natapon na. Lagdag pa. Tulog mo eh. Isa na nga lang, nalaglag pa. Oh, oh, kuha tayo ulit. Oh, hawak. Subo. Wow, takaw. Ganun. Ay mo Happy sarap. birthday to you. Ay mo, anong lasa? Anong lasa? Sarap? Ay, no. Ah, Ang galing, magtutulakan sila. ah, dali. Dali, mamaya, i-hit tayong candle. Dali, lalagay natin doon sa ano. Kaya lang, kulay pink yung candle natin. Happy Magkabilaan, no? birthday. Kanta ka. To Ay, magkabilaan pala. you. Hatakan. Sa dala mo. Upo ka lang. Charlie. Blow daw tayo, dali. Upo ka lang. Tayo, wag. Blow tayo candle. Gumalaw. O, kanta ka. Happy birthday. Dali, kanta ka na. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Chawi. O, blow mo na. Blow mo na, blow. Sige, sila ka.